Wopé, bonjour, koman i lé ? An form, tout le monde ? Big up azot, big up Kanal Austral, big up tout le monde i gard Kanal Austral. Alor, zordi, nana préparasion, sa fé in soté mine, soté mine poison. É voilà, le mine lé antrinn kui. Le mine lé antrinn kui. É ou voi sa, kad lé bien souplé, bien mèm. Voilà. Le mine la pou kui. Ah bon. É apré, dan le mine, mi sa mèt, voilà, néna du poison. Poison lé pré. Poison lé pré, poison avèk lasézonman, le sèl é poud maniok. Apré, mi néna dé zèf. Mi sa fé lomlèt vit fé, bien fé, pou mèt dedan. É mi sa mèt sèl, poiv dedan, sa lé shé avèk viting. Apré, mi néna le lay, lay avèk zinzanm. Lé pré. Apré, nou néna karot, karot la rapé, bien rapé. Voilà, lé karot sont rapé. É nou néna in pé siav pou konplété le gou, pou gingn le gou, siav. Voilà, le poiv, le sèl, é le viting shinoi, zafèr shinoi. Épi de luil, sa ou koné, de luil. É mi sa komansé. É mi èspèr sera bon pou la boush, pou le palé é pou le vant. Big up Kanal Austral, big up tout le monde ki va rogardé. Lé bon. Alor, le mine, gard koman li lé antrinn travay, té la, le mine lé antrinn dan lo. Voilà, lé zafèr lé bien, anfin, in. La, mi sa étinn ali, moin, la, parske li la fine bien fri, in. Fo pa tro fé kui ali, o. Fo li al dente, mé la, la fine dépas in pé la al dente, bon, lé pa grav. Lésansièl ke mi amont azot sur lé zafèr la. Mine fré, sa sé mine fré, sa, in, dé pat frèsh, lé gars, in. Sé pa bann trin mantèr, in. Ah bon. É nou koup ali, wé ! Bon, lé parti pou fé le, koman ? Le soté mine. Sa la, le poison, sa komans le poison avan. Apré, mi atak le rès tout de suite. Mi pèrd pa le tan. Kom di dan lafèr, mèt de luil. Mon marmit lé sho, in. Mon karay lé sho. Mi grès ali bien. In ? Ramas de luil, moin. La. La, kan fini mi luilé. Mon luil i shof, i shof. Mon marmit lé sho. Tanpératir sho, in. É ma pa le fé dragon, in. Ma pa le fé dragon, lézami. Mi néna mon fé normal. Ah bon. Fé nominal. Bon. Mintnan, le poison lé pré, le péroké. Poison péroké. Alé, sa va. Le poison péroké. Lé koupé an gro, gro, lé koupé. Lé zafèr, lé koupé, ou la vi, lé zénéré, in. I raz pa, i raz pa manzé. I donn pou manzé. Ah bon. Sa, la fé vit fé, bien fé, parske zordi, sé in zour pou manz vit, vitman. Vitman, bien, vitman, bien fé. Ah bon. Voilà. La, sa mèt in ti pé isi, in, non. In ti pé isi, in, pou le gou. Voilà. Apré, koman ki nou mèt sa ? La, mon lay avèk mon, koman ? Mon lay avèk mon afèr. Zinzanm. Voilà. In ti pé viting. Pou aranzé. Sé viting, pou gingn le gou shinoi. Èske ou koné sa, zot, viting ? Viting, pou gingn le gou shinoi. Shinoi i èm sa. É, alor, nou va pa mèt de sèl, mèt in ti zizing, in. Ou di koman zot i mèt in ti pé de sèl. Ala lo zafèr. Bon. Mi tourn ali. Ah. Sa péroké, sa, in, péroké, poison péroké. La, lès ali dor in pé. Ah, sé sa, nou avien, sé sa, nou avien, bon. Ah, vien, ou bat déza tout bann. Sa fé in ti lomlèt vit fé, bien fé, la. Ti sèl. Ti poiv. Li bat ali. Zot i voi, zot i voi, mélanz dé zèf, dé sèl, poiv. Pou fé lomlèt, pou mèt dedan. Ah, in. Sa sof poilon par isi. Sa sof poilon, tien la. Lo tan mi sof poilon, moin, la fé. Opé, la mi sa larg dé zèf pou fé lomlèt. Poilon lé sho. In lomlèt pou mèt dan lé soté mine. Ah bon. Alor, sa fé sa va, in. Sa bèl. Ayi la. Mi lès ali bien anfèr. Bon, mi lès lo tan li la fé isi. Sa bèl, sa karé par laba. Lomlèt la kolé. Lomlèt lé bon, tiens la, gard sa. Mon lomlèt lé bon, in. La mi la fé ali, sa kas ali an grosièrté. Tinn de fé. Bin, di koman, in. Ah, grosièrman, in. La, lès ali la. Sa gard in ti kou lot koté. Isi, mon poison ki ariv an dantèl. Ayi la. Lo zafèr lé zoli, in ? Soté mine vèrsion Milien. Yes, sa, é Kanal Austral, Kanal Austral, lé mazistral, Kanal Austral, lé tro gayar. Sé sa. Mi fé in ti big up, mi fé in ti big up, konm dabitid, Mami Charlette. In ti big up à Nathan Belgium, é Belgique laba, Nathan. In ti big up tout kréol La Rényon, de Frans, de partou, sa zot i lé. Moin parl avèk sa, mi di bonzour tout domoun. É mon afèr isi, bat karé touzour. Mon afèr lé dan la plas. Alor, nou rogard sa. Nou sa mélanz, lé zafèr lé bon la, lé bon pou largé lo bann produi dedan. Nou sa larg karot. Konmsa, li kui in ti pé dedan. Épi karot, zot i voi, karot rapé, in. Voilà. Voilà. Zot i voi sa ? Zot i voi sa koman li lé zoli ? Ah bon. Voyons, moin pa tout mine, koi. Eh bien, ou lé fou. Eh bien, ou lé bien, ou kosa ou lé do. Ah, ou kosa ou lé do, mi lé, ou fé tout zafèr. Mi fé tout. Mi fé tout, ah, i rès in ti pé karot, mi pèrd pa, mi zèt pa, mèt dedan. Voilà. Ma manzé. Ma gingn zé blé, zé roz. A di ke mon karot gingn zé roz. Alor, zafèr. La, lo soté mine dedan. Lo soté mine. Sa fine bien dégouté. Atansion, manzay. Konmsa, té néna pou manzé. Ah bon. Ayi la. Alor, zafèr. Té la, mi sa bien manzé, la. Ton manzay. Konm di Sinoi. A ton manzay. Marie Chapin, Michael, tout domoun i rogard, i gard bien Kanal Austral. Big up azot. Tout domoun i èm Kanal Austral. Big up azot. Lékip Kanal Austral, big up azot. Jean-Claude Coindin, big up aou. Ah bon, ayi la. La, mi sa mèt dé zèf. Ah. La, mi sa mèt dé zèf dedan. Atann, manzay. É mi tourn ali. Tourné manivèl dan masine. Tourn manivèl dan masine. Big up ékol sinoi. Toranakasan. Toranakasan, Toranakasan. Soté mine, soté mine. Ah bon. Kréol fé soté mine. Lé tro gayar. Té, mi ésplik pa zot, lé zoli, in. Ah. Bon. Sa pou demoun, in. La, mi larg in pé. In pé pèrsi dési, parske moin, apré, nou fé la. Mi mèt sèt min la sou la min. Alor, zafèr. Soté mine fini. Soté mine la fini. Alor, zafèr, mi artourn ankor in kou. Voilà. Bon appétit tout le monde. Mi tinn de fé. Mi tinn de fé. É lo zafèr lé pré. Mi swèt azot in bon apéti. Big up à tout le monde la rogardé. La, ou la vi, la fé vit zordi. É mi sa oir si mi gingn tap in ti morso pou mèt dan lo zafèr, pou in tèk dan lo zafèr. Lé bon, ti mizik. É bon apéti tout le monde. É rès konèkté Kanal Austral, konm toultan, lé bon. Bizou zot tout. Ouais! Ah bon. In ti mizik pou akonpagn mon manzé, lo soté mine, poison péroké. Ah bon, big up Kanal Austral. Kanal Austral. Ouais ! Ah bon ?